Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami sekali enda denga erkebaktin i bas gereja enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Sinin dage momonta. Momonta wari Minggu tanggal 7 Juli 2024, ibacaken kami penekanan-penekanan saja. Kerna sidang majelis ilaksanaken i bas wari enda Minggu, tanggal 7 Juli 2024, jamna jam 17, tapi jam 5 keraben. Si peduaken kerna musyawarah ngawan. Musyawarah ngawan ilakoken i bas wari Minggu tanggal 14, minggu si reh, 14 Juli 2024, enggo kenca kari dung kebaktin inganna i gerejanta, GBKP Runggun Surabaya. Si peteluken kerna berita ketubuhen, enggo tubuh sekalak anak diberu ku tengah-tengah jabu turang dengan seninanta, keluarga Bapa Glenn Surbakti, si tergelar Gwyneth Andria Sura Surbakti. Kerna lakon peridin kitik man salah sada anggota keluarganta, enda ibahan i bas tanggal 14 Juli ilakoken peridin kitik man anak seninanta, i bas keluarga Bapa Giano Purba. Janah kebaktian persikapen ibahan i bas tanggal 13 Juli 2024. Janah i bas bulan enda lit piga-piga perubahan ibadah erkiteken lit pergeseren tanggal si ilakuken oleh gerejanta. Enda pe lit i bas momonta. Kebaktian perpulungen jabu-jabu, sektor selatan sada ibahan i bas wari Selasa tanggal 9 bulan 7, ibenai jam 18.30. Tuan rumahna emkap Pertua Emeritus Bapa Adir Ginting. Sektor selatan dua, hari Selasa tanggal 9 bulan 7 2024, waktuna seri jam 18.30, tuan rumahnya Bapa Rimta Surbakti. Barat sada, Kamis 11 bulan 7 2024, jam 18.30, sebagai tuan rumah keluarga Bapa Aril Ginting. Sektor Barat dua, Jumat 12 bulan 7 2024, jam 18.30, sebagai tuan rumah Diaken Bapa Pisa Tarigan. Sektor Timur, tanggal 12 bulan 7 2024, jamnya 19.30, sebagai tuan rumah Bapa Riela Ginting. Enda kerna momonta, kata penaruh man banta kerina, kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Merdang. Enda salah sada minggu khusus iaturken gerejanta guna banci mereken pengertin kerna penjamini Dibata i bas geluhta, ras penjemba kerna pentingna peningkatan ekonomi jemaat. Salah sada dampar sehna Berita Si Meriah ku bas kegeluhen e, e me mabai reh sikapna ras reh raturna kita ngangkai, ndarami ras makeken ulih pencarinta. Alu tujun, gelah kegeluhenta reh ulina ras terpuji gelar Dibata. Turang ras senina, mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibata si Badia i bas kehamaten ras keriahen ukurta. Perpulungen radu ras kita tedis. Rende kita ipandu organis. Tuhanku si ngaturkenca, Tuhanku si ngajarisa, Tuhanku jadi gurungku i bas kerina geluhku. I bas gelar Dibata Bapa si masu-masu kerina pendahinta. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus si tetap erdahin guna kiniulin manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap mpembilarui gegeh ras kepentarenta. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Pindolah udan man Tuhan tupung paksa merdang, sebab Tuhan kap si mahanca embun erkilap, dingen Ia si pesusur udan, maka sinuan-sinuan meratah i juma man kerina manusia. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia ras kita rende ipandu pemandu lagu ras organis. Lit paksana merdang, lit ka paksa perani. Lit paksana nadi, lit ka paksa erdahin. kundul. Mari ras kita responsoria, ngendesken pujin man Dibata si mperdiateken kegeluhen. Senina ras turang, Dibata enggo nepa doni enda ras kerina isina, alu sada pedah man banta, e me gelah banci sipekena-kena doni enda ras kerina isina guna kiniulin, kegeluhen dingen terpuji pe gelar Dibata. Enda me sada rencana si mbelin menaken itepana kerina si nasa lit. Dibata nikapken benih ras masu-masu perturahna seh erbuah alu erlipat ganda. IberekenNa ulih pendahin man banta, gelah reh ngasupna kita nehken si ngena ateNa. Tuhan ulu pemeteh ras kepentaren, iberekenNa man banta guna ndahiken dahin si ngena ateNa. Mari tole sipuji, sipemuliaken gelar Dibata, si enggo mereken erbage-bage kiniulin alu ras kita rende ipandu pemandu lagu ras organis. Pujilah Tuhan si badia, puji perbahanenNa si mbisa. Embus suling terompet, cawir ban sorana, puji Tuhan si mada kerina tinepa. Suranglah o doni kerina, rende muliakenlah gelarNa. Bujur perbahanenNa, la pedas merawa, puji Tuhanta i bas lias ateNa. O tendingku, puji Dibata, alu dem keriahen pujilah. Kerina si erkesah, Ia si madasa, puji Tuhan si mada kerina tinepa. Turang ras senina, bagi ulina rencana Dibata man doni enda ras kerina isina, mari dage sitatap ku bas pusuhta, ngakuken kelepaken ras kinilatunggungenta i bas makeken kepentaren si jujurken Dibata. E maka nintalah sekalak-sekalak i bas ukurta. Ngaku kami, Tuhan, igejap kami. Lenga kami tutus makeken kepentaren si niberekenNdu, subuk i bas kami makeken wari-wari, bage pe ngaturken pendahin kami. Lenga kami ngasup makeken waktu alu mehuli. Lenga kami pentar ngaturken pencarin kami, dingen lenga kami pentar makeken ulih pencarin kami. Masuk kita ku bas paksa teneng. Guna tole nggejapken dosanta man Dibata, mari sipenangkih ende-enden si nipandu pemandu lagu ras organista. ras kita tedis. Sidengkehken berita pengalemi dosa. Turang ras senina, meriah kal ukur Dibata ngidah kalak si ngakuken dosana. IkatakenNa man banta, "La ngena ateKu kerna kematen kalak si jahat, tapi maka jera min ia gelah nggeluh." Janah selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina si ngakuken dosanta, nina, "Bicara patuh kam man perentahKu, tentu maler man bandu kemelemen ate desken lau. Jadi kemenangen ku kam nepet desken gelumbang si ergalun ku tepi laut." Meriah ukurta, erkiteken enggo ialemi Dibata dosanta. Mari sipenangkih pujin man Dibata ipandu pemandu lagu ras organis. Perpulungen kundul. Seh paksana, mari ras-ras kita ngoge Pustaka bagin si pemena, ibuat i bas 2 Korintus 9 ayat 10 seh 12. 2 Korintus 9 ayat 10 seh 12, iogeken kami secara tunggal i bas mimbar nari, mari siikuti bas pusuhta sekalak-sekalak. 2 Korintus 9 ayat 10 seh 12. Dibata si nikapken benih man kalak si merdang, bage pe nakan si man pangan. Ia pe si nikapken benih si iperlukenndu. Ia ka nge si peturah benih e dingen si mereken ulih si erlipat ganda i bas kiniulinndu e nari. Dibata erbahanca kam bayak i bas kai pe, seh maka kam melumbar mere katawari pe. Janah nterem kalak ngataken bujur man Dibata erkiteken pemerenndu si alokenna bekas pendahin kami. Sebab penampat si ipersembahkenndu e labo saja ncukupi keperlun kalak Kristen si lit i bas kekurangen, tapi pe sampur jadi pengataken bujur man Dibata. Terjeng jenda pengogen Kata Dibata si pemena, ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ngataken bujur kami, Tuhan, i bas wari Minggundu si badia enda. I bas Minggu Merdam, igejapken kami bahwa Tuhan yang memberikan tanah, memberikan benih, janah Tuhan si mereken peturah benih ndai, seh maka menghasilkan buah i bas kegeluhen kami. Gegeh ras kesempaten hidup pe, Kam kap empuna geluh kami, si berekenNdu man kami. E maka Tuhan, i bas Minggu Merdam, Tuhan yang mengajari kami untuk mengetahui apa yang mau Tuhan inginkan kami lakukan dalam hidup kami. Bersyukur dan memberi hidup kami menjadi pelayanan bagi Tuhan. Ngerana Kam, Tuhan, arah serayanNdu si la serta enda. I bas Jesus kami ertoto. Amin. Bapa nande, turang senina, ras anak-anak si kelengi kami bas Tuhan, mari dage sibuka pustakanta si jadi renungenta i bas Minggu Merdam enda. Kata Dibata si jadi renungenta i bas wari enda ibuat i bas kitab Kejadian 47 ayat 18 seh ayat 24. Kuogeken kata enda man banta kerina. Kenca lepas tahun si e, reh ka kalak enda ndahi Jusup nina, "La kami erbuni-buni man bandu, o Tuhan, o Tuan, maka duit kami enggo keri kerinana, dingen asuh-asuhen kami pe enggo jadi sikerajangenndu. Lanai lit kai pe si man berenken kami man bandu, sekatan diri kami ras taneh kami. Ola pelepas kami mate, sampatilah kami. Ola pediat juma kami terulang. Tukurlah kami ras taneh kami, jadi ganti pangan. Jadi budak ka raja gia kami, janah taneh kami pe raja gia empuna. Bere min kami pangan gelah ola kami mate, ras pe benih gelah kami banci merdang i juma kami." Itukur Jusup kerina taneh i Mesir jadi erta raja. Tep-tep kalak Mesir terpaksa ndayaken tanehna perban kelihen e. Lanai teralang kelekna. Erkiteken si e kerina, taneh i Mesir enggo jadi sikerajangen raja. Kerina rakyat Mesir enggo jadi budak ibahan Jusup. Taneh imam-imam nari ngenca la itukurna. Imam-imam e la perlu ndayaken tanehna, perban ibereken raja nge gajina asa cukupna. Nina Jusup man rakyat, "Itehndu maka kam ras tanehndu enggo itukur jadi sikerajangen raja. Enda dage benih gelah merdang kam i jumandu. Adi enggo rani, Arus iberekenndu seperlima man raja, selebihna banci ipakendu jadi benih ras panganndu ras keluargandu. Terjeng i jenda kata Dibata si man renungenta i bas minggu merdang enda, mejuah-juah man banta kerina. Kalau kita berbicara minggu merdang, man banta orang tua si tubuh i kuta sieteh merdang me bage. Adi si tubuh Surabaya enda merdang, nggak tahu. Ariel juga nggak tahu merdang ya? Nah, nggak tahu. Karena dia lahir di Surabaya, merdang. Adi kita si i kuta nari, siangka merdang, sebab ibaba orang tuata merenda ku juma ngerdangken benih, page, me bage. Kata merdang dalam minggu gereja, minggu ini berbicara tentang menaburkan benih. Menanam padi, kalau kita lihat di dalam YouTube gitu ya, bagaimana proses menanam padi harus melewati proses penyemaian. Merdangken, kalau bahasa Karona, ierdangken, disemaikan bibit itu. Dan proses dalam minggu penyemaian, i bas minggu merdang enda, kita dibawa dalam rasa syukur dan belajar melihat bahwa apa yang dikatakan dalam kitab Ogenta ndai, me bage, dalam Ogenta ngerana kerna 2 Korinti 9 ayat 10 seh ayat 12 bahwa benih e Tuhan merekensa. Kalau kita kembali melihat dalam kitab Kejadian, bahwa Kejadian 1 dijelaskan bahwa pada mulanya adalah firman bage. Dan semuanya itu masih gelap. Masih, adi bahasa Karona, rontang. Tidak ada apa pun kecuali kegelapan. Sehingga di dalam kitab Kejadian 1, Allah menjadikan dari yang tidak ada menjadi ada. Ya, bage. Dari gelap menjadi terang, dari rontang menjadi teratur. Dan kalau kita lihat dalam kitab Kejadian, bahwa Allah menjadikan ini semuanya menjadi baik dan teramat baik. Kalau kita lihat kembali dalam minggu ngamburken benih, ngerdang, minggu kan ngerdang, enda berbicara bahwa kembali kita ke dalam kitab Kejadian 1 bahwa tanah juga manusia. Karena sewaktu Allah menjadikan manusia, Dia mengembuskan napas kehidupan dari penempaan tanah yang Dia bentuk menjadi manusia. Kan begitu? Diambil tanah, Dia bentuk manusia, sesudah terbentuk, Dia hembuskan napas kehidupan sehingga banci nggeluh. Langa di bas pasir rah kita siban jelma-jelma bage arah pasir nari, uga nari pe ban lo banci nggeluh jelma ndai me bage. Sebab la lit napas kegeluhen kita empuna. Ertina kata enda ngatakensa bahwa belajar dalam minggu merdang enda bahwa kitab 2 Korinti bahwa bukan benih saja Allah yang memberikan, tetapi tanah tempat kita menanam benih juga Allah yang berikan. Terhadap kekuatan kita untuk menyemaikan benih itu juga Allah yang berikan. Gegeh e, kesah e me Dibata merekensa. Asum kita tedis bagenda pe, erkai pe, buatna kesah ndai, mbulak nge kerina. Apa yang bisa diambil? Apa yang bisa dilakukan manusia sewaktu Tuhan ambil napas itu kembali ke tanah? Jadi tanah bukan hanya benih, kalau kitab Korinti hanya berbicara benih ya. Tanah, benih, kekuatan. Banci kin benih ah turah adi la isuanken? Ise nuankensa? Me lo Dibata, kita ka. Ise mereken gegeh kita nuankensa? Banci kin kalak sakit bas rumah sakit ah, to ngamburken benih, tidak sanggup. Kekuatan dan hidup Tuhan yang berikan. Artinya firman Bas minggu enda berbicara tentang segala sesuatu datangnya dari Tuhan dan kembali untuk menjadi kemuliaan Tuhan. Firman Tuhan dalam kitab Kejadian 47 ayat 18 sampai dengan ayat ke-24 berbicara bagaimana penyertaan Tuhan dalam kehidupan seorang Yusuf yang, kalau kita lihat cerita Yusuf, kayaknya semua sudah paham ya. Yusuf, anak Yakub. Dia lahir sesudah Yakub di usia tua, begitu. Dan dia diistimewakan orang tuanya. Sehingga saudara-saudaranya iri terhadap Yusuf dan keinginan saudaranya untuk membunuh Yusuf. Tapi dengan pertolongan Tuhan, Yusuf tidak jadi dibunuh, tapi dijual menjadi budak di rumah Potifar. E pe lit kang masalah, e me bage. Dia dimasukkan ke dalam penjara. Karena penyertaan Tuhan, penjara juga tidak membatasi buat Yusuf untuk berkarya, menjadi orang hebat. Sehingga dia diberikan Tuhan hikmat, kengasupen. Yusuf orang yang pintar, intelektual. Me bage. Seh maka Yusuf diambil Tuhan di dalam penjara. Dia sanggup menafsirkan mimpi Firaun. 7 tahun kelimpahan, 7 tahun kelaparan. Sehingga dengan tafsiran Yusuf yang diajarkan oleh Tuhan, sehingga Yusuf sanggup menafsirkan firman itu, mimpi yang dari Firaun. Apakah itu karena kepintaran Yusuf saja dia sanggup menafsirkan? Enggak. Tapi kalau kita lihat, memang hidup Yusuf ini memangnya orangnya rendah hati, pemerhati, dan memang suka memperhatikan. Dan terlebih-lebih dia hidup dengan Tuhan. Sehingga kalau kita lihat dalam perjalanan Yusuf kan, sewaktu dia di rumah Potifar, bukan hanya Yusuf diberkati, orang yang dekat dengan Yusuf pun diberkati. Hebat hubungan Tuhan, hubungan Yusuf dengan Tuhan. Jadi kalau kita lihat di dalam hidup Yusuf, dalam kitab khotbah kita, Kejadian 47, bahwa Yusuf di dalam umur yang masih muda, umur 30 tahun, dia bisa menjadi orang nomor dua di Mesir, menjadi perdana menteri. Karena bukan hanya bisa dia menafsirkan mimpi Firaun, ya, tetapi dia bisa mengatur dalam masa kelimpahan selama 7 tahun dan 7 tahun masa paceklik. Dan Firaun memberikan kekuasaan itu. Sebenarnya Yusuf dengan kerendahan hati, ya, dalam musim kelimpahan 7 tahun dan musim paceklik 7 tahun. Maka buatndulah kalak si pentar guna ngaturken si enda kerina, Raja. Kam me si ngaturkensa, Yusuf, nina e. Hebat, ya? Dengan perkataan hikmat. Selama 7 tahun dalam musim kelimpahan dan 7 tahun masa, carilah, Raja, orang yang sanggup menoto, memanage, mengatur. Sehingga dalam musim 7 tahun yang kelima bisa balance. Ada tertutupi dalam musim paceklik ndai, la kelaparan. Dan Raja Firaun, kam me kuangkat. Sehingga di dalam umur 30 tahun, Yusuf diangkat menjadi perdana menteri, menjadi orang nomor dua di Mesir sesudah Raja Firaun. Jadi untuk menjadi orang hebat harus juga pergumulan yang hebat, ya. Bukan mudah untuk menjadi Yusuf, menjadi orang nomor dua, menjadi perdana menteri, mendapatkan takhta. Tetapi harus dia lalui dengan pergumulan. Tetapi kalau kita lihat juga kembali Yusuf ini dalam narasi cerita Yusuf, di akhir juga apa yang diperbuat oleh saudara-saudaranya, dia tidak membawa kebencian. Tetapi dia melihat Tuhan membuat itu supaya engkau menjual aku atau kemarahan semuanya itu supaya aku lebih dahulu sampai ke Mesir untuk menatang kau semuanya. Hebat ya perkataannya. Perkataan orang yang dekat dengan Tuhan. Dia tidak melihat yang tidak baik itu menjadi ketidakbaikan, tetapi dia melihat ketidakbaikan itu menjadi hal yang positif untuk membentuk karakter dia menjadi orang yang terpenting di Mesir. Dan renungan kita pada hari ini berbicara bagaimana Tuhan mengajari Yusuf juga ya sebagai perdana menteri. Karena sesudah selesai musim berkelimpahan 7 tahun, masuklah ke 7 tahun dalam musim paceklik. Dalam musim pertama, tahun pertama, bangsa Mesir masih bisa hidup. Dalam tahun kedua dia datang kepada Yusuf, kepada raja menghadap untuk membeli makanan. Maka kerina sen kalak Mesir ndai bengket ku bas dana kerajaan. Bukan untuk Yusuf, ndak. Jadi dia bukan mementingkan dirinya. Masuk, maka reh ka ia, enggo keri sen kami, raja nina, reh ka ia, datang kembali. Baba kerina lembu kambingndu kerinana, barter, berekenna gandum makanan, semuanya kepada rakyat, rakyat memberikan juga lembu kambing man raja, masuk ke dalam keuangan negara. Enggo keri si e, reh ka enggo keri, ula berekenndu kami mate, raja. Jangan kau berikan kami mati kelaparan. Sehingga senna enggo keri, kambing lembuna enggo keri, maka jumana. Taneh ndai itukur oleh raja dengan keuangan ndai. Bukan untuk Yusuf, tidak. Tapi untuk raja. Maka kerina taneh i bas Mesir dibeli, diganti dengan makanan. Em dalanna kerina i bas tan kekuasaan raja. Baik hidup orang Mesir, baik rubia-rubiana, senna rikut ras jumana ndai untuk raja. Maka nina ibahan Yusuf peraturan. Maka kerina kehidupan orang Mesir dijamin oleh negara. Apa yang dibutuhkan oleh bangsa Mesir dicukupkan. Maka merdang ka ia berekenna benihna. Maka ikatakenna peraturan, adi rani kam seperlima kembali kepada raja. Maka sisana man bandu ras benihndu ka mulihken. I jenda teridah bahwa bagaimana Yusuf mengelola perjalanan kehidupan bangsa Mesir me bage. I ja hebat dalam umur yang muda 30 tahun, dia menjadi perdana menteri. Bukan hanya bisa mengatur masa paceklik dan masa berlimpahan, tetapi juga mengatur kerina kegeluhen, termasuk erta kegeluhen kalak Mesir iatur oleh kerajaan. Is the best, luar biasa. I jenda, adi sidah ndai, ternyata kerajaan Mesir mengatur kehidupan bangsanya dari seorang Yusuf. Seorang Yusuf yang masih muda. Dia mampu mengatur kehidupan bangsa, rakyat Mesir. Si kerina, termasuk kehidupanna, uga keuangenna ras kehidupan bangsa, semua diatur oleh seorang Yusuf yang masih muda. Jadi adi siidah renungenta enda, maka mulihken kita kai si ikataken i bas kitab 2 Korinti ndai pe. Uga kai si ikataken Paulus i bas 2 Korinti 9 ayat 10. Maka i jenda pe ituriken Paulus Dibata nikapken benih man kalak si merdang, bage pe nakan si man kalak, man si man pangan. Ia me si nikapken benih si perluken. Ia ka nge si peturah benih dingen si mereken ulih si erlipat ganda i bas kiniulin benih ndai. I jenda banci siidah. Maka siinget segala sesuatu itu adalah Tuhan yang memberikan. Jadi aku sewaktu merenungken firman Tuhan enda, rukur aku mbages terkait kita ras tanggal 28 enggo ijadwalken i bas gereja enda, e me kerja rani me bage. La tergejap man banta setahun kerja rani ndai enggo erdalan. Seh ka kita ku bas kerja rani. Tuhan enggo mereken man banta kiniteken arah kita ngorati kata Tuhan, ngejapken keleng ate Tuhan i bas dirinta. I ja iberekenNa man banta dahin, megegeh kita ndalanken dahinta, janah sehat-sehat ka kita. Bagaimana kita dibawa dengan kebenaran firman Tuhan enda? Maka si pertama lebe, kerina geluhta enda, sibandingken ndai uga pengalaman Yusuf dan apa yang dikatakan juga oleh Paulus dalam 2 Korinti bahwa kerina geluhta enda Tuhan empuna. Taneh itu pekerjaan kita, me bage, lit tanehta, banci sidahiken. Usaha kita. Ada kekuatan kita melakukannya. Lit gia usahanta, lit gia dahinta, adi sakit kita terdang, kai si banci siban. Tuhan berikan kesehatan bagi kita. Walaupun Tuhan berikan kesehatan bagi kita, adi la peturah Dibata ka benih ndai, gatot kerina, gagal total kerina. Adi siinget kita man orang tuanta, si pernah kita nuan, me pernah nge nuan ku juma, si suan orang tua nuan cina. Enggo mejile cina ndai, enggo megara atena bage, reh baho. Gatot. Ranita gagal total. Kerah batang cina ndai. Baho saja reh. Hujan es. Iya kan? Mis kerina kerah, nak tak kerina. La banci. Artinya, bukan hanya Tuhan memberikan tanah, kekuatan, pemikiran bagi kita, tetapi Tuhan juga yang menumbuhkan tanaman yang kita tanam sehingga dia bisa berbuah seh pagi panen. Seh maka kita banci rani. Yusuf juga melihat itu, adi sibaca perjalanan Yusuf. Kai si katakenna man seninana? Labo banci aku nggantiken Dibata ngukum kam. Leben aku taruhken Dibata ku jenda gelah banci kupesikap kam. Ertina, Yusuf melihat ini tangan Tuhan yang hebat mengaturkan ia. Ibereken Dibata ia hikmat. Dan memangnya luar biasanya Yusuf yang dekat dengan Tuhan, bukan dia aja yang diberkati, orang yang dekat dengan dia juga diberkati. Itu hebatnya Yusuf. Jadi, kalau kita berbicara tentang hidup enda, maka ternyata Allah lah sumber hidup kita. Banyak orang selalu berbicara, Kita juga sering berbicara, "Tuhan, Engkau yang empunya geluhku," ninta. Tapi ntah nina Tuhan waktuta, ntah sitik bas kam ninta, lit kang lalap jawabenta me bage. Kita menyadari dari firman Tuhan ini, sue ras temanta benih guna ierdangken. Kerina Dibata empuna. La lit sada pe i bas kita enda terlepas dari Tuhan. Enggo lit pe bas kita bagi perumpaman kalak bayak. Enggo malem atendu, o tendingku, enggo ergun-gun kinibayaken. Tapi kai nina Tuhan, "O mo tubas berngi enda kam mate, ku ja me kinibayakenndu?" Nah, tidak ada artinya. Sewaktu Tuhan ambil napas itu selesai. Sehingga di dalam ayat ini, kerina hidup manusia Dibata empuna, Allah yang punya, yang kita miliki. Kita hanya hak pakai. Hak milik itu adalah Tuhan. Tuhan berikan tanah, benih, kekuatan. Janah kitab Korinti ndai, ia ka si peturahsa seh maka erbuah, erlipat ganda dari apa yang kita lakukan. Dan yang kedua, berbicara tentang firman Tuhan, adi kita rasamken gegeh Tuhan, belajar kita dari kitab ogenta ndai me bage. Kalau kita mengimani ya, kalau aku katakan, aku nggeluh rasamken gegeh Tuhan. Me lit nge mobil bas Sinembung Jaya rasamken kekelengen nina. Tapi la lit kekelengen, la galari kurang ongkosta pe esak-esakkenna. Me bage, adi la lit senndu biola nangkih, nina. Lang tamana bah belakang ne rasamken kekelengen nina. Me mbages pengertinne. Bermodalkan kasih. Tapi la lit senta nangkih aku turang, la lit senku. Ula kam nangkih, dalani to nina. Ih, la cocok. E maka erpalasken kata Dibata enda, berbicara firman Tuhan, kita nggeluh bermodalkan kasih Tuhan. Adi kita mengamini kata Dibata enda, kita belajar sebagai Yusuf, kita mau dipakai Tuhan untuk menjadi lebih baik, walaupun terkadang pahit ya. Yusuf pahit didalamina. Bas kehidupan keluarganya juga pahit. Dalam keluarga dia dijual, istri Potifar menuduh dia memperkosa dia, dipenjarakan dia. Sewaktu dia menafsirkan juru makan dan juru minum raja, kai nina, adi pagi kam ndarat bas penjara enda, inget aku ya. Ternyata juru minum itu lupa. Ndekah ka maka enggo ingetna. Tapi Tuhan tidak lupa ya terhadap Yusuf. Walaupun dalam penjara sekalipun, Tuhan tidak pernah lupa terhadap Yusuf. Tuhan berikan jalan keluar. Artinya kasih Tuhan tidak bisa membelenggu kehidupan manusia. Amin ninta. Kasih Tuhan tidak bisa membelenggu kita. Kasih Tuhan dalam kita tidak bisa orang lain membelenggu kita. Bas penjara pe, Tuhan angkat Yusuf menjadi orang nomor dua di Mesir. E maka adi enggo kita ngataken, "Aku tek man Tuhan," enggo melala kita erlajar kerna kata Tuhan, janah kita nggeluh rasamken gegeh Tuhan. Apa yang kita harus kita berikan? Belajarlah memberi. Kita ogenta ya, Yusuf juga memberi. Dia tidak memperkaya dirinya. Sewaktu dia menjual gandum itu, uang yang diberikan orang Mesir, dia bukan untuk dia. Tidak, kalau kita baca dalam kitab ini, tidak. Coba baca kitab Yusuf kerina, bas kitab Perjalanan Yusuf. Dia tidak mengambil itu, dia masuk ke dalam kas negara kerina. Ternak-ternak ndai milik negara, tanah pe milik negara. Dia tidak cap itu milik Yusuf, tidak. Tetapi dengan begitu, dia juga mendapatkan kehidupan yang luar biasa dan keluarganya. Tidak kekurangan Yusuf. Ternyata sewaktu kita menomorsatukan juga dalam hal dalam belajar memberi. Karena begini, Segala sesuatu yang kita lakukan terus-menerus itu menjadi kebiasaan. Adi ngeronai, kunen lalap adi kita pe kitik-kitik nari ngeronai, dungna pe ngeronai kita lalap bage. Karena adi merhat kita dari kecil, nandeta mamahina kita makanan pedas, terus kita mulut ini meminta makanan pedas. Jadi hari ini diajari kita belajarlah untuk selalu memberi. Sehingga saat ini selalu kita memberi, belajar ka memberi. Terkadang sewaktu kita pahit hidup kita, ih, mesera kita nai, payah kang memberi, bage. Tapi belajar kita dari Jusup bahwa segala sesuatunya ini Tuhan yang berikan nina. E maka labo banci aku gantiken Tuhan untuk menghukum manusia. Sewaktu kita mendapatkan kepahitan, mana kita berikan kepahitan juga bagi orang lain. Itu nggak boleh, me bage. Kepahitan itu kita buat itu menjadi sekolah hidup bagi kita untuk membuat menjadi lebih baik lagi kepada orang lain. E maka renungen kita enda, adi kita nggeluh rasamken gegeh Tuhan, marilah belajar kita memberi. Karena apapun yang kita miliki adalah kembali Allah yang memberikan. Allah yang memberikan benih, Allah yang menumbuhkan berlipat ganda. Mau berapa ganda Tuhan berikan, mau 10 kali ganda, 100 ganda, itu Tuhan si empuna. E maka si peteluken, mari belajar dengan Minggu Merdang enda adi enggo sigejapken kel, maka bernih e pe Dibata empuna. Kita hanya ngerdangkensa. Si empuna kerina, gegeh kai kerinana Dibata empuna. Belajar kita mengubah gaya hidup kita. Bagi mobil arah Tiga Baru, Tega Panaha, gaya baru nina. Me bage. Me lit mobil arah kuta tah, arah Kabanjahe, gaya baru nina, me bage. Lo ngenca arah Kabanjahe punya nama mobil gaya baru, kita pun juga harus punya gaya baru. Apa yang menjadi gaya baru? Gaya baru adalah hidup memberi dan untuk memuliakan nama Tuhan, bukan untuk menaikkan harga diri kita lang. Mere enda gaya baru dalam Tuhan. Bukan kubereken gelah idah kalak ah lang. Ola kari la idah kalak kita mere, nembeh kita, me bage. Gaya hidup kita adalah gaya memberi. Dan itu untuk kemuliaan nama Tuhan, bukan penonjolan diri. Jadi mari dage erpalasken kata Dibata enda. Erlajarlah Tuhan nge si empuna kerina. Adi ende-endenta pe, Tuhan kap empuna geluhta, Ia kap, me lit nde lagunta ndai bage, si erbansa erlipat ganda nina. Adi Dibata si empuna geluhta, kesahta, gegehta, tanehta, janah kai si dahin kita banci kita ndatken hasil, semuanya dari Tuhan. Banci kita ngelakoken kreativitas kita, hasil jumanta mejile kerina, bukan karena kepandaian dan kelayakan, tapi itu karena anugerah. Dan mari kita buat itu menjadi kemuliaan Tuhan. Sisuksesken kerja ranita i bas tanggal 28 Juli akhir enda. Mari siukur-ukurken apa yang terbaik Tuhan berikan bagi kita. Harus sitotoken ka, apakah kita berikan kembali yang terbaik untuk kemuliaan Tuhan, bukan untuk penonjolan diri. Amin. Ras kita ertoto. Terima kasih Tuhan atas firman-Mu yang kami dengar hari ini. Tuhan yang mengajari kami untuk melihat bahwa segala sesuatu yang kami miliki, semuanya sumbernya dari Engkau, Tuhan. Baik kekuatan, hidup, rezeki, Tuhan yang memberikan sebagai hak pakai yang kami lakukan. Tetapi yang empunya adalah Tuhan. Belajar kami dari kebenaran-Mu, bagaimana kami memakai berkat yang Tuhan berikan menjadi saluran berkat bagi orang lain. Saluran berkat bagi perjalanan gereja Tuhan i bas GBKP enda pe, bagi juga dengan orang lain. Ajarindu kami, Tuhan, gelah sewaktu kami mengimani firman Tuhan, ngasup kami ncidahken tindaken kami mere, erpalasken kiniteken, ngejapken keleng ate Tuhan man kami pribadi lepas pribadi. Janah enda terus kami lakukan sampai kami meninggalkan dunia ini. Sebab kai si datken kami bas doni enda terjeng bas doni ngenca ipakeken kami, bas Kerajaan Surga labo lit ipakeken kami, tading me kerina. E maka ajarindu kami bahwa apa yang kami lakukan bukan menonjolkan diri kami, termasuk kami dalam memberikan persembahan, tapi semuanya menjadi kemuliaan nama Tuhan. Amin. Mari asa dancina tedis kam kerinana. Siakuken dage kinitekenta raduken kalak Kristen i belang-belang doni enda ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh dur si nguda-nguda nari, si sio keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna reh ku Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari nge Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul kerinana. Seh paksana kita mereken persembahenta nina Dibata i bas Kitab 2 Korinti 9 ayat 5. Ingetlah maka kalak si sitik ngerdangken benih, sitik ka iperanina. Kalak si melala ngerdangken benih, melala ka iperanina. Tupung sisehken persembahenta enda, mari dage rende kita ibabai organis ras singerta. Sekal simparna pemereNdu, o Tuhan, mejuah-juah kerina i bas jabu, la lit si pagin pinakit la erta. Seh paksana kita masuk ke dalam doa syafaat. Mari kita bersatu dalam doa ertoto kita. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man Tuhan, i bas kerina perdalanen geluh kami, Tuhan kap si empuna geluh kami. Ajarindu kami memaknai firmanNdu, gelah kami angka kami, Tuhan, bahwa hidup ini kesempatan dan semuanya untuk menjadi kemuliaan Tuhan. Bujur Tuhan, kataNdu ingetkenndu man kami arah firman Tuhan i bas wari enda. Pasu-pasundu pe kerina kami si muat bagin i bas ibadah enda, Bapa. Baik kerina majelis, rikut ras emeritus pe, si muat bagin i bas pelayanen arah majelis pe, rikut ras singer, organis, multimedia, bage pe sound system. Pasu-pasundu kerina pelayanan si lakuken kami. Walaupun dalam pelayanan ini tidaklah sempurna, tapi Tuhanlah yang menyempurnakan. Tuhan, pasu-pasundu kerina kami, baik majelis Saitun, Mamre, Moria, Permata, KKR, pasu-pasundu kerina geluh kami. Sehat-sehat kami, Tuhan. Janah KesahNdu si Badia ngajari kami kerina, supaya kami mengerti kebenaran janah melakukannya dalam hidup kami. Janah erlajar kami ndalanken kebenaran enda. Bagi kai si katakenNdu, cerdik kami bagi nipe, janah lemah lembut bagi nderapati. Tuhan yang mengangkat dan mengajari kami untuk melakukan firman-Mu. Tuhan, ertoto pe kami nandangi pelayanan sada minggu ku lebe enda. Pasu-pasundu sermon, PJJ, PA-PA, termasuk i bas wari enda sidang runggun. Tuhan si masu-masu gelah perdalanen pelayanan bisa berjalan dengan baik. Janah kami kerina pe serayanNdu sanggup dengan sukacita melakukan pelayanan ini berlandaskan takut akan Tuhan. Bage pe ertoto kami nandangi kerina tuan rumah, baik PJJ minggu enda, pasu-pasundu kerina Bapa, gelah tuan rumah pe merasakan kasih Tuhan tetap mengalir dalam kehidupan mereka. Bage pe ertoto kami Bapa, nandangi Musyawarah Ngawan yang kami lakukan minggu depan tanggal 14 Juli. Setahun ka kami enggo ngukurken perdalanen pelayanen enda. Pasu-pasundu kami kerina majelis ras kerina jemaat Tuhan. Kenca mulih gereja pagi kami ngasup melakukan Musyawarah Ngawan untuk berbicara pelayanan di tengah-tengah gereja untuk menjadi lebih baik lagi. Bage pe ngataken bujur kami, Bapa. I ja i bas wari si nderbih, erpagi-pagi wari Sabtu, enggo ka tubuh sekalak anak diberu i bas keluarga Bapa Glenn Surbakti, kempu pertua Ulang Gelen Surbakti, si tergelar Gwyneth Adria Sura Beru Surbakti. Pasu-pasundu anak si kitik enda, Tuhan, jadi anak si sehat, si pintar, janah tumbuh kembangna pe Kam si masu-masusa. Bage pe nande Gelen gelah ia pe lampas megegeh, janah banci pagi mulih rumah sakit nari. Paksa enda ia irawat i bas Rumah Sakit Mitra Keluarga Satelit, e pe Kam si masu-masu ia ras anak si kitik enda. E maka iendesken kami keluarga Bapa Glenn ku bas tan Tuhan, ingan sukacita keluarga enda pe Kam tetap si masu-masu. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi jemaat Tuhan si kurang sehat, orang tua kami Bulang Tasya Sembiring, i bas proses kesehatan Bapa Mario Surbakti, bage pe Nande Marcel Barus ras Nande Sepri Bangun, ertoto kami, Tuhan. Penyempurnaan kesehatan Engkau yang memberikan. Janah si la tersinget pe gelar kami, i bas proses penyembuhen bas daging kula kami, berikan kami hikmat untuk menjaga kesehatan kami. Jenari banci kami berpikir positif, gelah kami sehat kerinana. E maka pasu-pasundu kerina kami, janah jemaatndu si kurang sehat enda, si enggo ibelasken kami gelarna. Sehat ia, Tuhan, mejuah-juah i bas pengaturken keleng ate Tuhan. Bage pe Bapa, ertoto kami bas minggu si reh ilakoken ka peridin kitik i bas keluarga Bapa Giano Purba, janah wari Sabtu persikapen, enda pe kerina banci erdalan kerina alu mehuli. Ertoto pe kami nandangi kerina persembahen jemaat Tuhan, baik ucapan syukur, bage pe persepuluhen i bas minggu enda. Kam dage si masu-masu setiap persembahen si enggo ibereken enda, gelah banci ipake i bas perdalanen keperlun gerejandu, baik i bas Surabaya bage pe GBKP si Rulo enda. Tuhan si masu-masusa, tambah-tambahken rejeki man sinaturang kami si enggo nehken persembahen persepuluhen. Bage pe man kami kerina Kam si masu-masu kami. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi keluarga-keluarga si berulang tahun ras hari ulang tahun perjabun. Ertoto kami, Bapa, gelah Tuhan si masu-masu hari ulang tahun Nande Jio Ginting, Teo Sikel Sitepu, Grace Fani Ginting, Bapa Jorekel Kaban, Glory Beru Surbakti, Raya Jayana Karo Sekali, Bapa Lina Ginting, Nyonya Stefanus, Kam dage si masu-masu. Sinaturang kami, anak kekelengen kami enda si merayaken ulang tahunna. Bage pe ulang tahun perjabun keluarga Bapa Jio Ginting, keluarga Bapa Amelora Sembiring, keluarga Bapa Gilbert Sembiring. Pasu-pasundu jabu-jabu si merayaken ulang tahun perjabunna pe. Tetap Kam si masu-masu ia, si mereken kemalemen ate ras gegeh i bas ndalani kegeluhenna. Pasu-pasundu jabuna pe kerinana, Bapa. Bage pe ertoto kami nandangi bangsa ras negara kami enda pe, Kam tetap campur tangan, seh maka negara kami ras pe pemimpin-pemimpin negara kami enda banci ndalanken si ngena iakap Tuhan. Sirang mulih kami bas rumahNdu si badia enda, sirang alu mejuah-juah kami kerina. Enda toto ras pengarapen kami, reh kami arah AnakNdu Jesus, si enggo mereken keselamaten man kami. Amin. Mari asa bancina tedis kam kerinana, bengket kita ku bas perpadanan man Dibata. Turang ras senina, kita enggo ipasu-pasu Dibata alu mereken benih si mehuli, pemeteh ras kepentaren guna ndahiken dahinta. Uga dage ninta sekalak-sekalak. Ngena ate Dibata kalak si nggeluh alu bujur, adil ras tutus i bas ndahiken dahinna. Dibata nuruh kita gelah nggeluh sisampat-sampaten, sebab rutang kap si megegeh nampati si kurang megegeh. Mari dage rende kita sibabai organisasi ngertah. Tuhan Dibata si nemani, sejumpa. Dibata si pejumpa kita. Tuhan Dibata si nemani, abangna cilik manndu, pedahna pengatenindu, Tuhan Dibata si nemani, sejumpa kita, jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Sejumpa kita, jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Tuhan Dibata si nemani, i bas ndeleta pe susah, Ia mereken dalan pulah. Tuhan Dibata si nemani, sejumpa kita, jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Sejumpa kita, jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Jesus i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, seh lah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ula min kami babai ku bas percoban, tapi olangilah kami. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari, erdangkenlah kekelengen, alu ndalanken Kata Dibata si begindu i bas wari enda. Jadikenlah perkakas Dibata geluhndu, guna maba kiniulin man doni enda, guna pergegeh kam, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate elah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Kebaktinta enggo dung, gundari seh kita masuk saat teduh. Bagi biasana, adi lit kita jemaat si enda denga ngikuti ibadah i bas gerejanta enda, mari ku lebe kam guna pertandaken dirindu. Kuan. Lit. Lit, oh. Ya, mari. Nak kami Permata kuakap. Iya, mari, mari. Si baru. Ya, mari anak-anak Permata ke depan yang baru pertama mengikuti ibadah kita. Ya, silakan. Selamat pagi semuanya. Nama saya adalah Kenan Arisa Nathanael. Ibu saya marganya Sitompul dan bapaknya saya Sukapiring marganya. Dan saya membawa keluarga saya yang ini. Dan Bulang dan, ya, keluarga saya. Perkenalkan, nama saya Klaus Marcelino Putra Purba, dipanggil Marcel. Marga bapak saya Purba, ibu saya Sitompul. Perkenalkan, nama saya Kevin Alvaro Nathanael, biasa dipanggil Kevin. Marga bapak saya Sukapiring dan marga ibu saya Sitompul. Shalom semuanya, perkenalkan. Shalom, perkenalkan, nama saya Fiona Novelia Kacaribu, dan saya beru mama saya Ginting, saya keluarganya Bapak Eka. Perkenalkan, nama saya Melodia beru Sembiring, ibu saya beru Ginting. Saya baru pertama kali gereja di sini, saya dari mahasiswa baru di ITS. Terima, bujur. Mejuah-juah, saya Frisda Alvina Natalia Tarigan. Asalnya dari Berastagi, di sini berkuliah di UPH Surabaya, jurusan hukum. Bujur. Ya, bujur, man anak-anak kami, kerina perkenalan. Adi langa la lit nari, mari kita ku lebe guna ersalam-salaman ras pendeta, ras pertuanta. Silakan, Pendeta.